Agaseke k'amakuru mu Karere ngapfunduriye muri Kongo Kinshasa. Perezida wa Kongo Kinshasa Felix Antoine Tshisekedi yavuze ko abanyekongo badakeneye umuhuza kugira ngo bakemure amakimbirane bafitanye kandi ko kuyakemura bidasaba gufata intwaro. Ubu butumwa yabutangaje mu nama y'Union Sacrée rusange y'ubutegetsi yabereye Kinshasa mu cyumweru gishize, akomoza kuri gahunda y'umuryango watabombe cyo guhuriza abanyekongo mu biganiro by'amahoro. Uyu muryango wateguye inama ngarukamwaka y'amahoro n'umutekano izabera muri Afurika y'Epfo tariki 3 kugera kuri 5 Nzeri uyu mwaka. Wahaye ubutumira mu butegetsi bwa Kongo n'aburwanya kugira ngo bazayitabire none kujya mu biganiro by'amahoro. Abatumiwe barimo bo guverinoma ya Kongo Kinshasa, abo biro bya perezida wa Kongo Joseph Kabila wategetse igihugu, Corneille Nangu uyobora rya FC23, Moise Katumbi, Martin Fayulu na Tumaru Bangu y'urutwe w'inyeshyamba. Umuvugizi wa leta ya Kongo Patrick Muya mu mpera z'ukwezi gushize yatangaje ko nta muntu wo mu nzego z'igihugu no kurema mu bya perezida wa Kongo uzitabira ibyo biganiro, kuko amagambo mbeki yavuze mu mezi ashize yagaragaje ko atumva neza ibibazo by'abanyekongo. Ubutumire bw'umuryango watabombe bwamenyekanye hashize igihe gito bashumba muri Kiliziya Gatolika, itorero Anglikani n'abandi bagize ry'amadini muri Kongo Kinshasa batangaje umushinga w'ibiganiro by'amahoro bidaheza bihuza abanyekongo. Abo bashumba bagaragaje ko kugira ngo ibibazo byugarije Kongo kuva babona ubwigenge bikemuka, ubutegetsi bukwiye kuganira mu byiciro byose, barimo n'abahagarariye imitwe yitwaje intwaro iburwanya nka FC23 ndafite uruhande bubugamiyeho. Mu nama y'Union Sacrée perezida wa Kongo yavuze ko ashyigikiye ko ibiganiro by'abanyekongo ari uko bigomba guhuza abashaka kubaka igihugu cyabo bakakivana ibibazo bimaze igihe kinini bicyugarije, kandi akaba ari nabo bitegura. Yaragize ati niyo mpamvu mvuga ngo ibiganiro ni yego, ariko bikaba ari by'abanyekongo bashaka kongera kubaka igihugu cyabo bakagikura mu bibazo, atari ba abanyekongo bakoreshwa n'ibihugu by'ibituranyi nk'umugenga w'imikorere myiza y'inzego, umugenga wo kubana neza kw'abene igihugu. Nta biganiro bizaba bidashingiye kuri gahunda yanjye. Tshisekedi yavuze ko ashimira abantu hanze bashaka gufasha abanyekongo kuganira, ariko ko bakwiye gukora ibindi bibareba kuko abanyekongo ubwo bashobora gukemura amakimbirane bafitanye. Ati ntabwo nzemera kurangazwa na gahunda z'ibiganiro hano na hariya. Ibiganiro rero kandi bigomba kubera muri Kongo. Abanyekongo ntibakeneye umuhuza kugira ngo baganire, ntibagomba gufata intwaro kugira ngo bahangane mbere yo kujya mu biganiro. Abanyekongo bagaragaje ko bagendera kuri demokarasi, baganira kuri demokarasi n'ubahirizwa ry'amategeko mu gihugu cyabo. Ijambo rya perezida ritetse agaciro gahunda yateguwe n'abashumba b'amadini n'amatorero, kuko umwihariko wayo wari ukudaheza abanyekongo mu biganiro by'amahoro. Rishobora kandi guhungabanya gahunda ya Dore ko yagaragaje ko ibiganiro by'abanyekongo barimo bafashe intwaro nka FC23 bidakenewe. Nararanganije amaso ibinyamakuru byandikirwa muri Uganda. Abanyamakuru bakize amakaramu ku mpapuro barandika, baraswa bavuga umwuka mubi hagati y'Abanyarwanda bo mu bwoko bw'Abanyarwanda bamwe bashyigikiye perezida Museveni, abandi bakagaragaza ko nta nama yabayeho yemeza ko bose nk'abitsamuye ubwo mushyigikira umutegetsi. Itangazamakuru rya Uganda ryavuze ko hari igice cy'Abanyarwanda bitwa umubano wewe n'uwitwa Simone Kayitana n'abavandimwe wewe na Frank Gashumba. Frank Gashumba n'abavandimwe baherutse gutangaza ko bahisemo gushyigikira perezida Museveni mu matora ya perezida umwaka utaha kuko nta yandi mahitamo ahari. Igice cy'umubano cya Kayitana cyo ngo ntikibikozwa kuko kiva ko nta nama bifiteho umwanzuro yabayeho, bityo ko Frank Gashumba n'abantu be bakwiye kubaha amahitamo ya buri wese akazashyigikira uwo ashaka mu bazahatanira gutegeka Uganda mu kwezi kwa mbere. Igice kizwi nk'umubano kivuga ko kigomba kubanza kikicara kikareba hahise ya Uganda uko ibintu bimeze muri iki gihe ndetse n'ahazaza h'igihugu, bakabona kugira uwo bahundagazaho amajwi. Fred Mukasa Miduri ku ruhande rw'Abanyarwanda mu gice cy'umubano bivuze ko ikibazo cy'Abanyarwanda ba Uganda kitaye umurongo n'ubutegetsi bwa perezida Museveni, ko nta mpamvu yo kumushyigikira ndetse ahamya ko abavandimwe bari mu bibari ko bazahangana nta kundi. Juma Kabiri ushinzwe kwamamaza ububano yavuze ko abari muri iki gice bafite amashyaka biyumvamo ko bari abashyigikiye ni UP ryacaguranye n'andi menshi ku buryo guteka abantu gushyigikira runaka ari ukubabuza uburenganzira bwo guhitamo umurongo wa politiki bafata. Abanyarwanda bo mu gice cy'umubano n'abavandimwe ngo si ubwa mbere batana mu mitwe kuri gahunda za leta, kuko batabona kimwe ikibazo cyabo, kuko inzego z'ubutegetsi za Uganda zitabemera nk'ubwoko bugize Uganda, ahubwo bukabafata nk'abaturage b'u Rwanda. Ikibazo cy'ubwoko bw'Abanyarwanda si gike muri Uganda kuko kiva muri za 60. Leta yanze kwemera ngo ihe uburenganzira nk'abandi baturage, kuko ari inzego zibafata nk'abaturage b'u Rwanda kuruta uko bavuga ko ari ubwoko bwitwa Abanyarwanda bwo muri Uganda. Ntarava muri Uganda bambwira ko igisirikare cya Uganda kimaze amezi gikora iperereza rikomeye ku bofisiye bakuru bakekwa mu guhimba ibitero by'ubwiyahuzi, bakabyitira umutwe w'iterabwoba ADF ukorera mu burasirazuba bwa Kongo. Urwego rw'igisirikare cya Uganda rushinzwe ubutasi CMI muri uyu mwaka rwatanze impuruza kenshi ko ADF iri gutegura ibitero by'iterabwoba. Mu rwahagaye amakuru harimo abayobozi bakuru mu gisirikare kugeza ku mugabo w'ikirenga perezida Kaguta Museveni. Kuva muri Gicurasi umwaka ushize diviziyo y'ingabo za Uganda zikorera mu misozi miremire yayoborwaga na General Major Richard Otto. Abashinzwe ubutasi bayikoreramo bakoze isuzuma babona nta kimenyetso kigaragaza ko ADF ishaka gutera Kampala. Abashinzwe ubutasi muri iyi diviziyo yibajije uko CMI ikorera i Kampala barabonye amakuru yatumye ihamya ko hari ibitero by'iterabwoba biteganywa na ADF, igaragariza ubuyobozi bukuru bw'igisirikare izo mpungenge. Igisirikare cya Uganda cyaciye amarenga ko kiri gukora iperereza muri Mata y'umwaka w'umugaba mukuru w'ingabo za Uganda General Muhoozi
Kainerugaba yakoraga Major General James Birungi mu buyobozi bwa SMA akamugira umuyobozi wa division y'ingabo zikorera mu misozi miremire. Icyo gihe General Muhozi yakize General Major Otto mu buyobozi bukuru bwa SMA atangiye kugira uruhare rukomeye mu iperereza ryari rikomeje ku ofisiye bakomeye bahimbye ikinyoma bagamije gusaba amafaranga bafasha gukumira ibitero bya EDF. Byamenyekanye ubwo General Muhozi yakuraga General Major Birungi muri SMA yagira ngo ativanga mu mirimo y'abakoreraga iperereza ku bikorwa by'ibyamuranze bwari muri urwo rwego. Muri Kamena umwaka igisirikare cyataye muri yombi Colonel Peter Himbisibwe wayoboraga ishami rishinzwe kurwanya iterabwoba muri SMA na Lieutenant Colonel Frame Byaruhanga wayoboraga ishinzwe ibikorwa byihariye by'igisirikare. Mu gihe iperereza ryari rikomeje, Colonel Himbisibwe na Lieutenant Colonel Byaruhanga bakomeje gushyira mu majwi General Major Birungi basobanura ko ari we wategetse abofisiye bato kubeshya ko biturika byapfujwe i Kampala muri Kamena umwaka byari byatezwe na EDF. Ubucece General Major Birungi yakuwe mu buyobozi bwa division y'ingabo zikorera mu misozi miremire agira umuyobozi ushinzwe ibikorwa by'igisirikare muri ambasade y'Uganda mu Burundi, ariko nire akagiye Bujumbura gutangira inshingano. Ku mugoroba wa tariki 28 Kanama General Major Birungi yahamagaje icyicaro gikuru cy'igisirikare Imbuya yitaba ku munsi wakurikiyeho yamburwa imbunda. Aha twibaza mu gihe cy'amasaha 7 yoherezwa muri gereza y'igisirikare ya Makindye. Ofisiye yemeje amakuru y'ifunguro rya General Major Birungi yasobanuye ko akurikiranyweho gutanga amakuru y'ibinyoma, gukoresha nawe umutungo w'igihugu no kuyobya ibikorwa by'igisirikare. Ku munsi General Major Birungi yafungiyeho hafashwe n'abandi basirikare 8 barimo 3 barashe umugore wakekwagaho kuba umwiyahuzi washaka kugaba igitero cy'iterabwoba kwizihiza umunsi mukuru w'Imana Munyonyo muri Kamena n'abasivili 2. Biteganyijwe ko bafunzwe bose bazagizwe mu rukiko rwa gisirikare rwa Makindye bashinjwa ibyaha birimo guhambanira igihugu, kunyereza umutungo w'igihugu n'ibindi bikomeye bifitanye isano n'umutekano. Agaseke k'amakuru mu karere ngapfundikire muri Kenya. Abanyamakuru bakojeje ba muri no barandika banditswe umuyobozi w'ikigo gishinzwe guhanga imirimo muri Kenya Dennis Tumbi yifatiye muganga ikinyamakuru The Standard yerutse kwambika ubusa wa ministeri 3 ubuzima, umutekano n'ibikorwa remezo. Ikinyamakuru yerutse kwandika ko ministeri 3 badakorwaho kandi atari ukora abahanga ahubwo ari abambari ba Perezida William Ruto, ndetse kinerekana ko kuba muri guverinoma Ruto bidasaba ubuhanga bisaba kubura igisambo ruharwa cyatumwa kwiba kikabigezaho ubaha imyanya ashaka ubutunzi. Iyi nkuru ariko kireje muri Kenya ariko bigeze kuri bwana Dennis Tumbi agaragaza ko The Standard yapfuye kera ndetse ko ari igisebo ku itangazamakuru muri Kenya. Uyu mugabo ashinjije ikinyamakuru kwitwikira itangazamakuru kigakora politiki, asaba ko cyandikisha nk'ishyaka rizwi kikerekana imigabo n'imigambi, ndetse anasaba umutokozi mukuru w'ikinyamakuru kwerura akagaragaza ko ashaka kuzaba kandida ya perezida akareka icyari nyuma ya mudasobwa. Ikinyamakuru cyanditse ko urwego rw'ubuvuzi muri Kenya rwapfuye mu ibanga bakanakurikira iyo nyamara Minisitiri w'Ubuzima Deni Duwale atarigeze atangaza urupfu rwarwo. Nawo umutekano w'imbere mu gihugu cy'amakuru cyavuze ko ukurikije ko igihugu kidatekanye Minisitiri Kipchumba muri Kumena atakaba ari Minisitiri yakaba yarirukanwe kera, ariko kubera ubucuti bw'akatasohoka afitanye na Perezida William Ruto byabaye ngombwa ko kigirwa ikibaba ushaka umutekano wirindira. The Standard yanze ko Minisitiri w'ibikorwa remezo muri Kenya iyo butaza kuba ubutoni bunyaza mu ngoro afite kwa Perezida Ruto impanuka n'impfu zayogoje igihugu zakabaye zaramweguje, ariko kigaragaza ko batiyetse muri Kenya bose bakora inyungu za Perezida Ruto nta witeye ku muturage, ariyo mpamvu nta ubazwa inshingano. Ibi bitekerezo bikorogosho nibyo byatumye Dennis Tumbi avuga ko cyatari ikinyamakuru ari ishyaka rya politiki rikorera mu gihugu kandi ritanditse, asaba ko ryasohoka mu bihuri kiyandikisha nk'ishyaka rya opozisiyo kikareka kujijisha ko ari ikinyamakuru kuko ari nacyo cyaba kivugira abarwanya ubutegetsi. Hanze y'akarere mabwira ko umugore yiciwe mu majyaruguru ya Nigeria, amakuru avuga ko ari nyuma y'uko yavuze amagambo yafashe nko gutuka intumwa y'Imana Muhammad. Yishwe rye ryongeye kubyutsa umujinya mwinshi gukwiyanira muri icyo gihugu bikozwe n'udutsiko tw'abantu. Umugore kwa gatandatu yatowe n'agatsiko k'abantu baramutwika mu gace ka Kaswani Garba muri leta ya Nigeria imwe mu zigize Nigeria. Amakuru mu bitangazamakuru byo yavuze ko byatangiye ubwo umuguzi yatebyaga akamubwira ko yifuza ko yamubera umugore ashingiye ku mugenzo wa Kisilamu. Igisubizo bivuga ko yamuhaye cyavuze ko gitukana no mu bahatuye. Mu cyamene bwakurikiyeho uwo mugore yajyanye ku muyobozi w'akarere kaho wamushyikirije abategetsi, ariko ibintu byafashe intera mu buryo bwihuse ndetse mbere y'uko abashinzwe umutekano ushobora kugira icyo babikoraho agatsiko k'abantu karuje imbaraga abashinzwe umutekano karamwica. Umuvugizi wa polisi Wasiu Abiodun yemeje ibyabaye amagana icyo yise ubutabera bwo mu ishyamba, yavuze ko iperereza ririmo kuba ndetse yasezeranije ko babikoze bazagizwa mu bucamanza. Ubwicanyi nk'ubwo si ikintu kidasanzwe mu majyaruguru ya Nigeria, aho gutuka Imana cyangwa se umwayo byemewe ko ari icyaha gihanwa n'itegeko rya Sharia muri leta 12 zigize Nigeria. Imiryango irengera uburenganzira bwa muntu Human Rights Watch imaze igihe inenga ubwicanyi butewe n'amategeko, iburira ko burenga ku nzira iboneye yo gutanga ubutabera ndetse ko buhonyoye uburenganzira bw'ibanze bwa muntu. Hanyuma Israel yavuze ko umuvugizi w'ishami rya gisirikare ry'umutwe wa Hamas Abu Obeida yiciwe mu gitero cyo mu kirere ingabo za Israel zagabye mu mujyi wa Gaza. Mu butumwa yatangaje kuri urubuga rwa Minisitiri w'ingabo wa Israel Katz yashimye ingabo z'iki gihugu n'ikigo cy'ubutasi bw'imirimo mu gihugu n'ikigo cy'ubutasi bw'imirimo mu gihugu Shinbet kubw'iyicwa nta makimwe aryo umuvugizi wa Hamas niyemeje urupfu rwe. Mbere uwo mutwe witwaje intwaro w'abanyapalestina wavuze ko abasivili barirwa muri za mirongo bishwe naho abandi bakomerekera mu bitero byo mu kirere
kirere Israel yagabye ku nyubako yo guturamo ku karere. Abanyamakuru babo batangaje ko abantu nibura 7 bicwa n'abandi 20 bakomerekera muri ibyo bitero byagabwe mu gace gatuye mu mucucike ka Al-Rimari mu mujyi wa Gaza. Mu bapfuye n'abakomeretse hakaba harimo n'abana. Icyo gitero cyo kuwa gatandatu kibaye mu gihe Israel ikomeje ngo bitero byo mu kirere muri Gaza mbere y'igitero cyo ku butaka iteganya kugwa muri uwo mujyi. Ku cyumweru Katsi yaburiye ko abandi bafatanyabikorwa benshi ba Obede bazasigwa mu kazi umurego w'igikorwa cyo muri Gaza bimvikanisha gahunda ya Israel iherutse kwemeza yo gufata umujyi wa Gaza. Ingabo za Israel na Shin Bet batanze n'imakuru ajyanye n'ibitero byo kuwa gatandatu byarashe umuvugizi wa Hamas. Basohoye itangazo bahora bavuga ko icyo gikorwa cyashobotse kubera amakuru y'ubutasi yari yabanje gukusanywa na Shin Bet n'ubutasi bw'ingabo za Israel yagaragaje ahantu yari yihishe. Obede ari umwe muri bakeya basigaye mu makuru w'ishami rya gisirikare rya Hamas ba mbere y'igitero cyicimo abantu Hamas yagabye mu majyepfo ya Israel ku itariki 7 Ukwakira umwaka wa 2023.